Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Lakaw, Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Po ang programang Lakaw, Maghiras. Biniyayaan kita, biniyayaan kita. Tao kan mga inaagihan niya tong ining mga pagbalo. Mas lalo tang pagkusugo ng paglaom. Ta mas magayon ang mangyayari. Diyos marhay na hapon sa imo, partner Jen. Diyos marhay na hapon sa gabos na mga naghihinanyog sa tuya ngunyan. Aldaw naman na Biyernes, pet sa 21 kaining bulan ka Nobyembre. Kapiestahan, kampresentasyon ki Santa Maria. Asin iyo man ini ang katapusan kan retiro nyamo na mga kapadian. Kaya yaonan sa muyang pagpasalamat sa Indo, sa pagsumaro sa muya, sa pag-andurog sa muya, tangani lugod paman, mabago ang samuya mga sinumpaan sa paagi kan samuyang clergy retreat na ginigibo taon-taon. Ngunyan nahapon mga tugang, sa tuya na aadala naman ang bagong tema, ang manungod sa presensya ng Diyos sa satuyang buhay. Ang Diyos na uya sa to. Sinasabi sa Ebanghelyo ni San Mateo 18:20 na kung may duwa o tulo na nagkakatiripon sa ngaran ni Kristong kagurangnan, yaon siya sa katiripunan na iyan. Where 2 or 3 are gathered in my name, there I am in their midst. Iyan ang pahayag ni Kristong kagurangnan. Kaya ngunya na hapon mga tugang, nakakasiguro kita gabos. Siyerto kita gabos. We are certain na si Kristong kagurangnan yaon sa satuya kay ribanan niya to. Dahil ta siya mismo ang nagpahayag ka ini. Asin nakakasiguro ako na sobra kitang duwa, sobra kitang tulo, kadakol-dakol kitang nagkakatiripon ngunyan sa ngaran niya. Kaya yaon sa tuya ang kagurangnan, pinapano kita kambalaog. Where 2 or 3 are gathered in Jesus' name, sa iyang ngaran, yaon siya sa satuya. Kaya sigurado na siya ang kairibanan niya to ngunyan. Iyan mga tugang, nagpapahayag kang sinabi sa tuya, bago mamundag ang aki ni Diyos. Na ini si Jesus, aapudo na Emmanuel. Emmanuel in English. Sa Bicol, Emmanuel. Asin ano ang gustong sabihin kan Emmanuel? Ang Diyos uya sa to. Asin iyan si Jesus na kagurangnan. Uya siya sa satuya de nagpapabaya. Bako sana kam pag-abot niya digdi sa kinaban, asin madali ta na naman si celebraron ng sayang kumpleanyo pag-abot kang Christmas. Bako sanang Christmas time, uya sa tuya si Kristong kagurangnan, kundi sa roal daw niya tong paglakaw digdi sa ibabaw ning kinaban. Emmanuel, siya ang Diyos na uya sa to. Igwa ning mga nagkaapat na bagay na mapatutuo ka ini sa tuya, na si Jesus, iyo ang Emmanuel, iyo ang Diyos na danay na uya sa sato. Enot, aram nin Diyos ang lakaw kad sa tong buhay arual daw. Iyan minapatutuo na presente siya sa satuya.
Tapano maaaraman kan Diyos, ang lakaw kan sa tuyang lambang aldaw, kundi ita siya kairibanan. Kundi siya nagbabantay sa to, kundi siya nakikisabayan sa tuya sa satuyang pagbaklay, digdi sa ibabaw nindaga. Dahil ta siya ang Diyos na uya sa to, aram niya ang lakaw kan sa tuyang pagkatabo, ang lakaw kan sa tuyang buhay digdi sa ibabaw ning kinakban. Sa rupang punto mga tugang, iyo na ang Diyos day nagpapabaya sa tuya. Kung minsan sa makatawo niya tong pagtaram o kaya sa makasadiri niya tong pakasabot, nahuhusgarantaan mahal na Diyos. Kung minsan mataram kita, umahuna kita na may mga beses na napabayaan kita kan Diyos. Ang Diyos na pano ning kadunungan na di pwedeng ladupon kan henyo nin sarong tao cannot be fathomed by the genius of any person. Di ita pwedeng pagdudahan. Yaon ang sa iyang pag-antabay sa tuya na di nagpapabaya sa tuya ano man na minuto kan sa tuyang pagkabuhay. Kung minsan sa satuyang pagkamakasadiri, asin kung minsan sa kaluyan kan sa tuyang pagtubod, minahusga kita sa mahal na Diyos. Napabayaan na ako ning mahal na Diyos, kaya siring ang nangyayari sa kuyang buhay. O kaya sabihin ta sa satuyang banwaan na yaon sa tao ning pagtios, pagsakit, napabayaan na kami ning mahal na Diyos, kaya arog kaini ang nangyayari sa tuya. Tandaan niya to mga tugang, na anuman na mga karatan na nangyayari sa tuyang buhay digdi sa kinakban, bakong kamautan ning mahal na Diyos, bakong gibo ning mahal na Diyos, it is not God's creation. Sa diri niya to iyan nakagibo-gibo. Sa diri niya tong kabutan. Kitaan minahaman kang gabos na iyan. Alagad, isipon niya to, na minsan siring andalagan kan sa tuyang buhay, nungka, dahil kita pinapabayaan ning mahal na Diyos, danay na yaon siya sa tuya. Tandaan niya to mga tugang, itong enot na pagkasala kan sa tuyang mga magurang. Aram niya to, kung nata tasinda nahulog sa kasalan, dahil ta sa indang linapas ang tugon ning mahal na Diyos, na sa indong pwedeng kakanon, pwedeng pakiaraman ang gabos na bagay digdi sa paraiso, pera sana kambunga kang kahoy na ini. Alaga dahilan sa sugot kan demonyo, nadaog sinda kampadag ka ni Satanas, asin linapas ang tugon ng Diyos, nahulog sinda sa kasalan. Sa pagkahulog na iyan sa kasalan, mga tugang kang enot niya tong mga magurang, ni Eva asin ni Adan, dahil sinda pinabayaan ng mahal na Diyos. Dahil kan sa indang ginibo, sinda misman huminuba kan sa indang sadiri. Bako ning gubing, kundi kan dignidad na itinaoning mahal na Diyos sa sainda, sa lambang saro sa tuya. Iyan ang naturalesa kang kasalan mga tugang. Sa lambang best na minagibo kita ning anuman na paglapas kang kabutan ning mahal na Diyos, kita mismo ang minahuba kan sa diri. Hinuhubaan ta kang gubing na iyo ang dignidad ning lambang saro sa tuya na itinaw ning mahal na Diyos, tanga ning danay kita na maginyang imahen, maginyang kalalawgon, maginyang presensya digdi sa ibabaw ning daga. Kaya bako ang mahal na Diyos ang nagpasakit sa siisay man na nagkasala, kundi kita na minagibo kang kasalan dahil ta kita minarayo sa mahal na Diyos. Ang satuyang distansya, ang satuyang pagrayo sa iya, iyo ang minatod sa tuya ning kamunduan, ning kapurisawan, sabiun ta pa ning kagadanan, ang gabos na inibunga ning kasalan, asin bako iyang gikan sa mahal na Diyos. I repeat, this is not God's creation. Gibo inining tabo kung kita minapairaron sa padagka kan demonyo, kung kita nagkakasala dahilan kan sugot na sa tuyang kinukugos.
Ngunyan babalik kita ngunyan mga tugang. Duman sa kamugtakan kang enot niya tong mga magurang. Kang sinda nahulog sa kasalan, nagdulag sinda, nagtago sinda. Alagad sinda, hinanap ning mahal na Diyos. Ang Diyos ang naganap sa inda. He took the initiative to look for them. Bako tadai niya aram kunhain sinda, ta ang Diyos aram ang gabos. Ang Diyos nahiling ang gabos. Aram niya kung hain sinda, alagad naghanap siya tangani mamidbidan, masabutan kan enot niya tong mga magurang kung ano ang nangyari sa inda, kung ano ang kabutaning mahal na Diyos para sa inda. Ang Diyos nagapot. Hain kamo. Asin sila nagsimbag. Uya ngaya kami nagtatago dahil ta kami mga huba. Iyo magayon sa simbag. Hain kamo. Yaon kami nagtatago dahil ta makasupog. Nasupgan sinda for the first time. Dahil kan sa indang ginibo. Nagtatago kami ta kami mga huba. Mga tugang. Natata nagtaram sinda na kami mga huba. All the time bagahuba sinda sa paraiso. Daing Malaysia. Garo yun mga aki. Ang mga aki. Nag-aragi man kita sa estadong iyang gabos. Kang kita mga aki pa. Ang pag-uran, magayunon bagana, lumuwas ka sa harong, magpauran ka, magkarigos ka dyan. Huba, maugmahong kita. Asin minsan ang mga magurang, minsan kitang mga adulto, nawiwili magiling sa mga aking iyan, na maugmahon, nagkakararigos, nag-uurulok, nagkakarawat sa irarum kan uran, maugmahon, mga huba sinda, alagad maugma, nata, daing Malaysia. Dahil sindang Malaysia, nagkakarawat sinda puro mga huba. Dahil man kitang Malaysia na nagiling sa inda nagkakarawat na puro sinda mga huba. In their innocence, napapano kita ning kaugmahan. Siring kaanso kamugtakan ni Eva asin Adan sa paraiso bago sinda nagkasala. Sinda mga huba, alagad maugma. Sinda mga huba, alagad nagugubingan ning palain-lain na mga panranga gikan sa kagurangnan. Alagad mga tugang, kan sinda nahulog sa kasalan, nagdulag, nagtago, asin ang rason, tasinda pano ning supog, tasinda mga huba. So inuulit-ulit ko, dati sindang mga huba, alagad natata nagtaram na kami mga huba, kaya kami nasusupog, dahil tahinubaan ninda, kan dignidad na iginubing ning mahal na Diyos sa sainda, tanganing danay na mahiling nakalalaw niya. Presensya kan mahal na Diyos digdi sa daga. So iyan ang girumdumun niya to sa sabot kan ang Diyos dahil nagpabaya sa tuya. Asin duman mismo sa okasyon na ito, dahil sinda kinundinar, ang mahal na Diyos mga tugang, dahil man nagsabi, kawasa, nagsabi na ako sa Indo, ngunyan, anong nangyari? Dahil nagbasol sa indang mahal na Diyos, nagsabi ang mahal na Diyos, natatarong ka na nangyari, bako na, bago pa man, nag-abiso na ako sa Indo, dahil lamang nagsabi ning siring ang mahal na Diyos. Kundi ipinasabot sa inda na itong sa indang pagkahuba, bako taminabot ning mahal na Diyos, kundi iyo ito ang bunga kan sa indang pagsunod sa kaputikan kan demonyo, pagsunod sa paglansi ni Satanas sa inda na sa indang pinagbasulan. Asinan mahal na Diyos nanuga ning paagi, tangani na ang tao makabalik sa dating kamugtakan. Tanganing maibalik itong dignidad na hinuba ninda dahilan kang kasalan. To restore back the dignity na iginubing sa tuya ning mahal na Diyos. Asin iyan, iplinano ning mahal na Diyos
na inaapod niya tong history of salvation, the economy of salvation, an agi-agi kan satuyang kaligtasan, sa ngaran ni Kristong kagurangnan, uminabot sa kapanuan. Kaya mga Okay. Hello. Okay. O yun, so ang sa indong naantabayanan po yung ang programang Lakaw Maghiras, tape us live muna with Monsignor Crispin Bernarte. Pero bago yan po tulong tamo na ning diit po, madali lang dahil lang may flash report. Si Kuya Jimmy na salita, may nangyaring sulo. Kuya Jimmy, go ahead. Yes, Jen, maray na hapon sa mga barata antabay. Yung kita mo niyan digdi sa Purokdos, sa barangay Paulog. Kung going kang Legazpi, haling Ligao City, nasa right side ini, parabir ka magabot digdi sa DPWH, nasa tong parte ini ka na tinampo, hanggang sa mga oras na ini, an sarong harong na light material, hero, kuan ini, na ato, nagraraba-raba hanggang sa mga oras na ini. Ngunyan na Bureau of Fire, nag-respondi na kan Ligao City, na pangapudan sa Layco na putulon mo na ang supply kan kuryente dahil dahil nakaka-spray digdita may mga linya kable na kuryente na live pa sa mga oras na ini. And ini magpundig di sa may tinampo sa Purokdos. Sa likodan kani may mga kaharungan pa, tapos sa likod mga bulod na ining nasa likod, pero may mga harong sa baba. Iyo ang pinaghaaditan na kumunaya. Maray nga nito bakuman masyado maparason. Okay. Ang sitwasyon maparos sa lugar na ini. Live pa silang kurente? Kayon pa po? Live pa. So kailangan nating manawagan sa alay ko na paputulon mo na. Okay, so makikwan sa kung nagkantabay ang Albay Electric Cooperative, kaday nakaka-penetrate masyado ining mga bumbero na makapag-spray dahil ta live wire pa dahil sindalangan pwedeng makapagputol kay ni and pwede makapadara digdig line naman na makaputol kan linya kan kuryente sa mga oras na ini. So ngunyan sa pagtatanaw ko, yan ako sa printera, hampang digdi sa tinampo, masuon pa sagod sa mga oras na ni, dangan duman sa likodan pagkahiling niya to, may daradara ng bolt cutter o cutter na dakulaan sa rong bumbero, baka pipirsahon ninda na putulon ang linya ni nakakuryente, tanganing naglaog. Hello? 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 Hello. Okay. Hello, go ahead. Hello? Hello? Hindi. Kuya Jimmy, hello. Okay, mabalik. Kita, medyo nag-trip off ata yung kuryente, Jerome. Hello. Hello? Kuya Jimmy, go ahead, Kuya Jimmy. Hello, Jen. Ay, Okay. pakot yan sa estasyon tan dapat putulan ng linya. Digdi sa Purokdos Opo. kan Barangay Paulog, kan Ligao City. Duwa na ang fire truck na uminabot digdi. Okay. Fire truck kan Ligao City, duwa ng fire truck and nagabot na digdi mga membros kan Regional Mobile Group tanganing magtaw ki seguridad digdi sa kapalibutan, then pagbawalan na muna na magpararani-rani digdi ang mga tao ta baka may magsabog pa sa laog kan na harong. Magtikuan kita. Ay, tiya. Ay, kumusta si Jimmy ni? Jimmy, sadi si Jimmy. Si Johnny Morso. Digdi ka na nakapapwisto? Opo. Tamay mga kwan ini, so mga pigpaparki lang mga kwan. So Nemor's bridal gown. Kataning sa so safe man kamo diyan? Dai man mapipenetrate may firewall. Ayo, uyan ang firewall yan. Dai naman makakapenetrate na. Sana hindi naman makalikan sinimala. Diyos pa mga pinipisil na maray. Relax na. So paano? Anong initial information tiya? Kansulo. Live kita sa radyo.
kadang-kadang talaga tawag. Wala pala katawag. Hindi man gilay, di magtawag. Kami nga ne. Aday, parte lang kan trabaho me. Oo. Ta sa oo. Ano yan, pagkakataon sa napag-labos ninyo, dede? Lano. No, nakita yan. Nataon lang ako na pasiring ako sa ligaw, nahiling ko na maasuon, kaya inapudan ko sa ligaw PNP. Diba para, amala ko sa mga Diyos, natabangan kami. Hindi tayo makatatabang. Tayo di imam kaya, saan makakakaya? Sulamente. Sa tabang ng mga Diyos, sa tabang po ninyo, para sa material pa. Pero sabi ko, mala Diyos, pagpararaan kong ning tapang na hindi man kami madamay. Ay, dahil man, relax lang juggling. Si juggling ni Presin, dating kwanta advertiser. Opo. Paguna ko ika nga yun mo an. Seher di po ako. Sige, okay. Ang namin pit ko si juggling na ni Bris. Magkapandukon kaya kamo. So anyway, safe na kamo. Tayaw na sa mga members kan Bureau of Fire Protection tabi Jen. Okay. Dito sa lugar. Pagiling ko na penetrate sir. Good afternoon. Duman sa likod na parte pigga tatanaw niya to. Sa dayuton sa kay Anis Kinita, pasiring duman sa may dapog, sa may kusina. Dahil man kita minadas-das na mag-rani duman tabako, may sumabog pa dyan o kunano. So Bureau of Fire and maniobrada sa mga oras na ini sa printera, pati sa likodan, kaining harong na nasusulo sa ngunyan. Certain nababanggit-tiktikan mga tao, sinda, pataramunta. Sir, kasi naharong po ini? Si Jesus Imbido. So, sa mga tao dyan sa laog, nakaluwas? Nakaluwas, tarong mandanan. Piran na tao dyan? Luwa. Duwa man sana. Sabi magina? Siya, nakaluwas. Maray sa nakaluwas. Saray na daw sindango niyan? Hindi po, so po yan. Kung sa'yo nakadalagan. Okay. So, naggaluya na so, dahil na akong nahiling nakalayo dyan. And Okay. sa mga oras na ini, aso na lang anahiling ko sa mga oras na ini na luluwas din sa mga gilid kan na yerong atop. And sa sailing ko, dahil naman makakapenetrate na nagkakatarakot so habang wala pa kasubago so mga bombero, nahadi iton so mga tao di kita. Baka makapenetrate an makabalda di sa kudal. Maglakot pa ang kalayo. Ang kalayo o tapos magkakunayap sa mga pagtaraning na harong delikado. Okay. So ngonyan haros ano sir, safe na? Okay na sir? Pero fire out na? Sa DCGB po ko. Ano pa nga ka-istorya ng team leader ka na Bureau of Fire Protection. Sandali lang. Sir, sa DCGB ako sa media. Ano, fired out na sir? Declaration na? Hindi pa sir. Under control. Under control, hindi pa totally. Under control Under pa lang. control pa lang. So yan na team leader ka na Bureau of Fire Protection. Maray ta may kumpletong gear man sinda pangkuha sa aso. May mga pang trap man sinda sa dungo. Tanganing day linawag talaga mga makusugan na kwan resistensya mga makusugan bot kani linawag talaga na harong and nahiling ko rinangka na sa pintuan mayor na pintuan and yaw na sa laog an mga members kan Bureau of Fire Protection pinagsisipo na an mga natatada-tadapak. Nasa kuha na yun sailing ko dyan, nasa clearing operation na yun Okay. An mga members kan Bureau of Fire Protection Ligaw City sa pamumuno yan na ni sailing ko na kuhan sa pamumuno na say ko na hihiling an name float ka ini. So far, Kuya Jimmy, pera so mga kaharungan na nadamay, na danyaran dyan. Saruman lang sabi dyan, sa may firewall man sa likod, may firewall man digdi sa may iskinitang pataas, Okay. may sadit na agihan, may firewall, kaya dahil naka-penetrate so kalayo sa mga Ayun. pagdaraning na harong. Salamat Alang sa kawan Diyos. mga Okay. taan kudal ka na harong, kaya contain lang digdi so kalayo. Ngunyan, bigalat na lang na i-declare ini na pardon inimbestigaran ini kan na mga members kan Bureau of Fire kung although igwa kita nin mga nakukuha ang mga
initial na informasyon kundi parte kan Data Privacy Act. Dahil kita maluwas min informasyon na bako ali sa reliable na authority o mga nagmapaluwas ka na official na statement investigation digdi sa nangyaring kasulo ngunya na pagkahapon digdi sa nasabing lugar. Kaso bago kaya dyan, backtrack ko lang, going Okay. akong sentrong Ligaw, Opo. Oo. magabot ko lang digdi sa may DPWH sa Paulog, natatanaw ko na may bugo na nag-alinto tong asong maitumon and nahiling ko na nagdadaralagan ng mga tao sa gilid kan tinampo, nakatanaw digdi sa Poon kan Bulod and yun na namang problema sa mga tao kung paano makaka-communicate sa mga members kan Bureau of Fire and nagkataon na sa tangod na kita wala kitang number sa Bureau of Fire, direktang nag-call kita sa COP kan Ligaw City, si Police Lieutenant Art Dagdag and yun na ito naging dalan para diretso ng maraman kan Bureau of Fire, then automatic nagdara padalagan kiduang fire truck and sa mga oras na ini sa hiling ko personally kaso bago sabi control Under sa hiling control ko na. paano ini patapos na wala na Okay. magkinadaan niya undik di tabi dyan 21 anyos and sarong suina niya and yun wala naman digdi nakadalagan na paluwas Okay. and so informasyon so official na investigation kani mo na lang niya to sa mga masunod na oras. So sa yan, ako na lang at this point, Kuya Jimmy, alas 2:35 under control na ang nangyari under dyan. control base sa Bureau of Fire pero Okay. And ulitin ko pagkatapos si Sir ang taga kundi very busy pa may mga pagtuturok pa sinda digde na may nag-araso-aso pa ang mga gilid ganing yero pero dahil kaya kita dumugo na ang laog kay ning harong pinarasa so yalose sa nganing makapenetrate so tubig sa laog. Maray pasalamat kita sa mahal na Diyos na dahil na penetrate sa mga pagtaraning na mga harong. And saro pa Kuya Jimmy, ligtas man so may sadiri kang harong. Mga members kan Bureau of Fire. Okay. Well, secured naman tayo na mga members kan Philippine National Police. Yaw na kaya sa mga behikulo, dahil man ki problema na traffic digdi sa Purok 2 kan Barangay Paulog sa kan Ligaw. Okay, nakarani na ako digdi sa may mismong pertahan. Wala naman ako nahiling na danger tabi Jen. And makuha na lang kita pa picture and send ko na lang dyan. Yes. Tapos so, And cellphone follow ko, up, kaso bago, habang nagpa-picture kita, dahilan sa may kuryente, duminalagan sa tubig na pigi-spray, pasiring sa cellphone ko, nagkaduro mo, kaya paala Sa cellphone mo ang nadanyaran. nakabarabad sa cellphone ko, dumogon, na-spray, nabuyan kan bureau, kan fireman so fire hose baga, makusugo na spray sa kan tubig, natumbok so cellphone ko, nakabarabad sa cellphone ko, habang nagkukudak sa nag-video kita, hindi ko makarecover pa ini. Kaya pa yan. Ay sir, okay na sir, para out na. Okay. Nag-ipan lang kami, sir. Manere. Nasa clearing operation. Pero posibilidad wala nang problemang makadamay pa sa katabi. Wala na. Si Fire, ano pa rango natin? Fire Officer 3, Nemo. Nemo, Fire Officer 3, Nemo. So pangaran dito na ako, sa pangaran. Anyway, so maki-plus na lang tabi dyan sa kwan. Sa DCGP News page na anya to video ako testing ko kung kaya pa kan cellphone kong ini kung dai naraot yaw na may mga investigator na digdi PNP Bureau of Fire nagarabutan na digdi may mga mobile na kan police and may nagarabot pang dagdag na pwersa kan Bureau of Fire mga kababaihan yaw na nga ni digdi solved na wala na ako personally tabi dyan dahil naki-danger. Okay, Kuya Jimmy. Although dahil pa nin official na deklarasyon na fired out pero so, sinabi ni
Fire Officer 3 Nimo na kontrolado na ang kalayo inactualmente dahil na nga dahil na pinundo na so pag-spray sa nasabing harong. So ngayon na ang Ligaw PNP kapot-kapot na sa indang papel tangani na magkondusir ni na investigasyon sa kunatat na nagpungkaras ang kalayo sa harong na ini digdi sa Purok 2 kan Paulog, Ligaw City. Yan tabi din ang sa tuyang pagtugay-kay kan informasyon kasulo ngunyan digdi sa Paulog, Ligaw City. Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB Flash Report! Okay, thank you so much, Kuya Jimmy Nasalita. Yan po ang mga impormasyon sa nangyaring sulo sa Paulog, Ligaw City po. So, antabayan na lang ang resulta po kang investigasyon and sa ngunyan pinagigibo pa po yan kang Bureau of Fire Protection and sa ngunyan at this point, almost 240 fire out na po sigun yan sa Bureau of Fire Protection as in sa ngunyan, nagkakaigwaning investigasyon. Balikan ta ang mga tema at yan sa panginganot ni Monsignor Crispin Bernarte sa temang presensya ng Diyos sa tuyang buhay, alagad mahanap buhay mo na kita. Oras, 2:40. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapan. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. DTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. DTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay.
ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing 10,000 pesos. Best in costume 10,000 pesos. Asin best in musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Nosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Tapos kita mga tugang, yaon na sabi ko kasubago kita, sa ring aldaw, kan samuyang ginibong retiro, tangani na magbago kan samuyang pagtubod bilang sa indong mga padi. Na ini minapatutuo na kami siring sa indo, sa lambang saro sa indo, mga tao manapano ning kaluyahan. Kaya kaipo ang kami magbago kan samuyang pagtubod, magbago kan samuyang sinumpaan, tanganing pakusugon sa liwat kan satong kagurangnan. Ang Diyos na danay na uya sa sato. Asin iyon ang tema na satuyang pinag-aadalan, pinag-uurulayan. So salamat, itinaw sa muya naman ang oportunidad na baguhon sa pagtubod, baguhon sa samuyang mga sinumpaan, tangani na mapano ning kaugmahan magdanay sa paglingkod, tayo ini ang samuyang buhay. Na minsan sa tao kan samuyang mga kaluyahan, samuyang mga kakundian, samuyang mga kasaklan, yaon ang dayaday ming pagdusay kang buhay. Nasaabot kan samuyang makakaya, itaulugon ang pagkaherak ning mahal na Diyos sa samo na danay maglingkod. Iyan dahil taan Diyos day nagpapabayad. Ang si Isay man na minara ni sa iya, minahagad ning tabang, day niya sinasayumahan. Iyang bagaan sabi niya mga tugang, magtuktok kamo, asin kamo bubuksan, maghagad, asin kamo tatawan. Kaya, yaonan mahal na Diyos, dayaday na kairibanan niya to sa pagbaklay, na handa magtao kang kasimbagan sa anuman yatong kaipuhan. Ngunyan mga tugang, hilngon ta kung ano ining ikaapat na bagay na minapahayag sa tuya kaining tunay na presensya ning mahal na Diyos sa tuya na si Jesus iyon ang God, ang Emmanuel, ang Diyos na uya sa to. Enot na punto, sabi ko, iyo ang aram ning Diyos ang lakaw kan sa tung buhay sa aroaldaw. Kaya dining magkukulang sa tuya, maghagad ta kita tatauhan. Asina ni kadua, sabi ko na dai kita pinapabayaan. Danay nayaon si Jesus kasabay niya to sa satuyang pagbaklay. Asin siring man, sinasabi niya to na si Jesus na danay
na kasabay niya to sa pagbaklay, danay niya to katuwang sa anuman niya tong pinapaasan na gabat sa buhay. Ano ang sabi niya sa tuya? Come to me, all you who labor and are heavily laden, for I will give you rest. Remember that my yoke is easy, my burden light. Ansa kuyang sakal pasil, ansa kuyang paasanon magian. Kaya, gapos kita may pinapapaasan na krus ato, alagad kaya tang paasanon iyan, dahil tayaon si Jesus sa tuyang katuwang. So, yan ni katulo. Asin ni kaapat, minapahayag sa tuya na ang Diyos danay na nagpapahayag kan sa iyang presensya sa sato, minsan nga ni may mga beses na kita day nakakamidbid kang presensyang iyan. So sabi ko kasuba mga tugang, sa pagmidbid ta kan tunay na naturalesa ning mahal na Diyos, na ang Diyos ning pagkamot, na minsan anong sabihon tang pakaraot sa iya, minsan ano tang paglibak sa iya, minsan ano tang muda sa iya, minsan ano niya to na maraot na ladawan ang ipintura manungod sa iya, dai makakambyoan sa iyang naturalesa. God is love. Ang Diyos pagkamuot. Asin minsan ang demonyo dayang pwedeng kambyuhon. Dayang kakayan ang demonyo magkambyo. Kampandok kang mahal na Diyos na dayang iba kundi pagkamuot. Pagkamuot na pano ning pagkaherak. Iyan ang mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos baga inaapod sa tataramon na Latina, Dives in Misericordia. Rich in mercy, mayaman sa pagkaherak. Iyan ang ama niya to, Dives in Misericordia. Kung an sa iyang aki itinaunya sa tuya sa ngaraning pagkamuot sa persona ni Jesus na kagurangnan, an sa iyang aki inaapod na Misericordiae Vultus. So ama, Dives in Misericordia, mayaman sa pagkaherak. So aki, Misericordiae Vultus, buot sabihon, pandok ning pagkaherak. Kaya ang pagkamot kan ama, yaon ipinahayag sa tuya kan aki sa kabilugan, dai ning pagkukulang. Ang pagkaherakan ama na iyo, ang pagpatutuo kang pagkamot na iyan, ipinaabot, ipinamati sa tuya kan aki na dai ning pagkukulang. Kaya inaapod siya na Misericordiae Vultus, pandok ning pagkaherak. Kaya iyan mga tugang, an tunay na presensya ning Diyos sa tuya, na danay na uya sa sato. Sarong magayunon na istorya sa Santo Ebanghelyo, manungod kan presensyang inining mahal na Diyos sa tuya, kan dayaday na presensya ni Jesus sa sato, iyo itong istorya kan duwa niyang amigo, duwa niyang disipulo na naglalakaw pasiring sa barangay kan Emmaus. Sinasabi sa Ingles na Road to Emmaus. Makukuha niya ito iyan sa Ebanghelyo ni Lucas 24:13 sagkod 35. Na anduang amigo ni Jesus, anduang disipulos, frustrated dahil ta nagadan an sa indang maestro. Grabing frustration ninda, nawa raning paglaom. Sabi ninda, ano pa ang asahan ta? Kaya nagduman sinda sa barangay. Mahali sinda digdi sa syudad, tanganing day na kita makadangog kan ribok na iyan, kan mga baretang iyan. Alagad, mantang naglalakaw sinda,
pasiring sa barangay kan Emmaus, napano ning kamunduan. Ang sa indang pinag-iistoryahan, manuod man sa nagiraray sa buhay kan sa indang maestro, sa buhay ni Jesus na kagurangnan. Ano daw may iyan? At ngani, ginadana siya, ipinako sa krus, nagadanduman, ilinubong. Pero igwang burubareta ngunyan na nabuhay da ngaya liwat sa mga gadan. O ano na ngaya kita? Grabe na mas lalo sindang naribungan. They were even more confused. Padago sinda. Nagdidiskutiran ang duwa. Mantang binabalikan itong istorya kan sa indang maestro. Ang gabos na kagayonan, gabos na karahayan na ginibo ni Jesus na kagurangnan sa inda. Mantang sila nag-iistoryahan, puminatahaw sa inda si Jesus, alaga da iman din na namit bidan. As in, he was playing naive. Ano ang pinag-iistoryahan nindong iyan? Ano ang simbag kanduwa? Comedy ini mga tugang, ha? Magayon sa simbag kang duwa kay Jesus. Taday man nila namit bidan. In the first place, paano man nila namit bidan, na ang pakaaram nila nagadana si Jesus. O paano man ang gadan na sumabay sa inda? Para sa inda gadan ang Jesus. Gadan ang sa indang maestro. Kaya, dahil ninda midbid itong lalaki na nakisabayan sa indang paglakaw. Ano man ang sa indong pinag-iistoryahan? Sabi ko, makaugma, makaulok ang simbag. Sabi ka ining duwa, aw ikas na nadigdi ang taga-Jerusalem na di nakaaram kan pangyayari sa banwaan. Subot sabihon, aram kang gabos, ikasanan day nakadangog. Aram kang gabos, ikasanan ignorante. Magayunon so, pahayag kang duwa. And they were sincere. Bako itong pagbasol duman sa lalaki na day dinamid bidan. Bako itong paghusga. Kundi out of their frustration, nagpahayag sinda kung ano ang sa indang hinanakit, kung ano ang sa indang nasa buot. Ikasanan day nakaaram. Puon duman, si Jesus binalikan ang istorya, ang agi-agi sa banal na kasuratan. Asin, sindayaon sa pagdangog, nababago sa pagtubod, napapakusog sa pagtubod, napapano ning paglaom. Alaga day sinda makataram, day sindang sinabi, yao nagdadangog. Asin ano ang day sindang dinadangog? Tataramo nin Diyos. So on their way to Emmaus, they were listening to the Word of God. Aram niya to ng tataramo ning mahal na Diyos nakakaligtas. Kaya right there, sinda mismo iliniligtas sa saindang kulang sa pakasabot. Iliniligtas sa saindang kakulangan sa pagtubod. Iliniligtas sa saindang mga judgments. Iliniligtas sa saindang pagkamakasadiri. Inistorya, inulit sa inda ni Jesus ang gabos. Mga sinabi kang propeta manungod sa abutan kan Mesiyas. Asin, sinda, naglalaad ang mga puso, mantang nagdadangog kay Jesus, na nagpaliwanag sa giraray kang gabos na iyan. Asin mga tugang, kang madali nang makaabot duman sa lugar, asin nagsusulnop ng aldaw. Si Jesus baga nagpaaram sa inda, o magbuburolaga na kita digdi, sagkod na sa nadigdi. Alagad, pinugulan ninda. Nata. Dahil tamay namatean sinda, dahil tamay na-eksperyensya sinda na bagay na nungka day paninda inagihan sa buhay. Pinano sinda ning paglaom na day ninda masaud alagad sa indang namamatean. Kaya pinugulan, digdi ka na tabi, sir. Dai ka na magpadagos dahil tasulnop ng aldaw banggina. Asin duman sa sendang katiripunan,
ginibo ang pagbaak ning tinapay. This is the first celebration of the Eucharist. Pagkatapos na siya nabuhay liwat sa mga gadan, duman sa barangay kan Emmaus, pagbaak kang tinapay, pagtao sa inda, paghira sa inda kang tinapay, namidbida ninda na siya an sa indang maestro, na siya ni Jesus na kagurangnan, na tunay na nabuhay liwat sa mga gadan. Asin si Jesus na parat. Beautiful story, mga tugang. Magayuno na istorya. Kung paano itong duwang lalaki na nawaranan ng paglaom sa buhay. Pano ning frustration. Nagdulag na sa katotohanan. Tanganing day na kami pagpurisabong kan mga bagay na ining samuyang nadadangog oras-oras. Sa pagdulag ninda, nako aninda ang katotohan. Sinda nabago sa pagtubod. Asin ano ang nangyari duman? Tulos-tulos ang duwang ini. Nakuta masurrender na duman sa Emmaus, nagdalagan pabalik sa Jerusalem. Tangani na ihiras ang sa indang kaugmahan, iharubay ang katotohanan, na kami mismo testigo na nabuhay liwat si Jesus sa mga gadan. Ang satuyang maestro buhay, siya ang tunay na Mesiyas na panuga kan satuyang Ama. Siya mismo, sinda mismo, itong tao na dadaog ning takot, itong tao na dadaog ning supog, itong tao na dadaog ning kaluyahan, nawa raning pagtubod, nawa raning paglaom. Iyo ang nagbalik duman sa siyudad ning Jerusalem, tanganing ikalat an marhay na bareta, iharubay an maugmang bareta, na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan, na iyon ni mga tugang an alituktok kang ibanghelyo, iyon ang sentro kan sa tuyang pagtubod, na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan. Nasabi nga ni sa tuya ni San Pablo, kung kuta na inide nangyari inutil ang sa tuyang pagtubod. Anong kahulugan kang Kristyanismo? Anong kahulugan kang pagkadisipulo kung di nabuhay liwat si Jesus sa mga gadan? Alagad siya dapat mabuhay liwat sa mga gadan, tanganian sa iyang panggana ira sa tuya. Taan viktoryang ini, ang triumfong ini, ang pangganang ini, iyo ang minapakusog kan sa tuyang pagtubod, minataw sa tuya ning paglaom, na minsan sa tao ning mga kadipisilan, di kita mag-atras, di kita mag-give up, di kita mag-surrender, mga tugang. Dahil taiyan mga agisa na. So, nasambit bagadigdi sa satuya na pag-adal na agisa na at mga pagbalo digdi sa kinaban. Kung kita nakakamidbid na ang Diyos uya sa tuya, kung kita nagtutubod asin nagsasarig na ang Diyos uya sa to, siyan Emmanuel, ang gabos na ining pagbalo sa tuya na malalabawan. Dahil dahil man kita inapudan digdi sa kinabantanganing magtios, maging miserable. Inapudan kita sa kaugmahan. Asin ang kaugmahan na iyan sa tuyang makakamtan sa pag-agi ning palain-lain na pagbalo sa buhay. Siring naan bulawan linulukasaning kalayo, kita siring man. As gold is tested in fire, kita iuman. Alagad, minsan anong pagbalo, no matter what kind of test, kung kita yaon sa pagsarig sa kagurangnan, sa pagdusay kan sa tuyang paglaom sa iya, yaon ang sa tuyang kaugmahan. Dahil taan Diyos, dayaday na presente sa satuya. Ining mga nagpapahayag kang pagtubod kay Yesu Kristong kagurangnan. Siring duman sa duwang amigo niya, siring duman sa duwang disipulo sa dalan pasiring sa Emmaus, tulong bagay ang inagihan kay Kristong kagurangnan.
enot sinda dinangog. Day Sa indong nahinanyog ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Sharmila